Pamirsa, kawéntenan 31 vial utawi dosis vaksin COVID-19 sampun rauh ring Bali. Vaksin produksi Sinovac katrima langsung olih Gubernur Bali, Pangdam 9 Udayana miwah Kapolda Bali. Nanging vaksin puniki durung sida kadistribusiang tur kantun nyantosang hasil pengujian saking Badan Pengawasan Obat dan Makanan. Sasampun nglintangin pamargin saking Bio Farma ring Bandung, Jawa Barat, truk pangangkut 31 vial utawi dosis vaksin COVID-19 sampun rauh ring Dinas Kesehatan Provinsi Bali sané kakawal saking Satbrimobda Polda Bali. Vaksin produksi Sinovac punika raris katrima langsung olih Gubernur Bali Wayan Koster kasarengin Pangdam 9 Udayana miwah Kapolda Bali. Ring panyobiahan persipun, Wayan Koster maosang, vaksin COVID-19 pacang kautamayang majeng tenaga medis. Nanging indik distribusinnyané durung sida kalaksanayang, santukan kantun nyantosang pangujian Badan Pengawasan Obat dan Makanan. Jumlah vaksin yang diterima adalah 31.000 vial produksi Sinovac. Dua, saat ini vaksin masih dalam tahap pengujian oleh Badan POM. Yang ketiga, vaksin disimpan di ruang penyimpanan vaksin cold room Dinas Kesehatan Provinsi Bali sebelum didistribusikan ke seluruh kabupaten kota se-Bali. Empat, sasaran vaksin tahap pertama ini adalah tenaga kesehatan di baris terdepan yang berjumlah 30.320 orang. Pendistribusian ke kabupaten kota masih menunggu keputusan dari Badan POM Pusat untuk selanjutnya dilaksanakan oleh Dinas Kesehatan. Indik pamargin pendistribusian pacang kamargiang olih Dinas Kesehatan Provinsi Bali, anutin putusan Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM Pusat, kabupaten kota ring Bali, luiré Kabupaten Jembrana antuk 1.533 vial, Kabupaten Tabanan antuk 3.168 vial, Kabupaten Badung antuk 5.551 vial, Kabupaten Gianyar 3.134 vial, Kabupaten Klungkung antuk 1.391 vial, Kabupaten Bangli antuk 1.046 vial, Kabupaten Karangasem antuk 1.074 vial, Kabupaten Buleleng 3.590 vial, miwah Kota Denpasar antuk 1.383 vial. Rai Swantara, Bali TV.